komemora loron 28 Novembru hanesan reflesaun ida ba pasadu, mai prezente, hateke ba futuru dezenvolvimentu Timor-Leste. Kinta-feira ne'e, Eskola Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál 28 Novembru Becora realiza serimónia isar bandeira RDTL, hodi komemora loron proklamasaun unilaterál independénsia ba dala 49 tinan ne'e. Inspetór serimónia isar bandeira Manuel Amaral hateten, loron 28 Novembru ne'e loron importante ba istória povu Timor-Leste. No hanesan loron reflesaun ida, pasadu mai to'o ohin loron, hodi hateke ba oin, lori progresu ba futuru dezenvolvimentu Timor-Leste. Tanba proklamasaun independénsia iha tinan 49 liubá, nakonu ho risku no tristeza boot ba povu Timor-Leste. Ohin, dia 28 de novembro, ita selebra no komemora loron importante ba istória povu Timor-Leste tomak. Nu'udar reflesaun ida husi pasadu mai prezente, hodi hateke ba dezenvolvimentu futuru Timor-Leste nian progresu. Dia 28 de novembro de 1975, kuaze tinan 40 liubá, Komité Sentrál da Fretilin unilateralmente proklama Proclamação da Independência República Democrática de Timor-Leste, hodi hatudu ba mundu nu'udar baze fundamentu ba identidade povu maubere nian, ho naran RDTL. Enkuantu Diretór Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál 28 Novembru Becora, Tomás Pinto rekoñese, loron proklamasaun independénsia hanesan memória ida ba istória pasadu, sai istória fundamentál ba luta-na'in sira ne'ebé uluk sakrifika an ba ukun rasik an ida-ne'e. Aniversáriu sai hanesan lembransa ida, ou memória ida ba ita ida-idak ninia istória moris. Hanesan mós istória Timor-Leste ne'ebé sai fundamentál ba ita-nia luta, liuliu ba na'in sira ne'ebé maka fakar ba mate, balun buin nakeka, balun fali raan nakar, raan fakar, no balun rate laiha. Sira-ne'e hotu la'ós tanba atu buka naran boot no buka manán buat metan ida, maibé tanba sira sakrifika sira-nia an hodi ho lian ida de'it buka ukun rasik an. Liafuan ida-ne'e liafuan todan tebes, bainhira ita ne'ebé marka prezensa iha tempu ne'ebá. Signifika katak bainhira feto hahú atu partus, nia oan sempre hetan terus iha fulan barak no tinan naruk tebes, hodi tane aas nia oan ba iha vida moris nian. Enkuantu Inspetór Ministériu Edukasaun Munisípiu Dili, Lino da Costa, husu estudante sira tau atensaun másimu hatene didi'ak Timor-Leste nia loron nasionál sira ne'ebé iha, inklui 28 Novembru. Tanba ho istória pasadu nian, ohin loron Timor-Leste sai nasaun soberania ida iha mundu. I espesiál ba ita-nia estudante sira, ita-nia oan sira, ita-nia alin sira. Imi tenke estuda barak. Ohin ita rona iha inspetór serimónia, inspetór 28 ninia diskursu, olha para, nia konta buat lubun ida. Oiga-ne'e, ha'u husu para estudante sira tenke tau atensaun másimu, hodi nune'e ita hatene didi'ak ita-nia loron nasionál sira. La'ós 28 de novembro de'it, 2 de novembro, no seluk-seluk. Aleinde ne'e, Eskola 28 Novembru mós selebra sira-nia loron ezisténsia ba dala 24. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.